Аццышәи аҩнаибаркыреи, абарҭқәа роуп иаанхаз ҩеихагылак змаз Ҵәыџьаа рыҩнаҟынтә. Аԥшәмаԥҳәыс Нона Ԥачлиаԥҳа Ҵәыџьба лхьаа, лгәырҩа лхы-лҿы ианубаалоит. Илцәуадаҩуп лааԥсара, ҭаацәала шықәсы рацәалатәи рџьабаа здырҵоз аҩны иацәынхаз аҿаԥшра. Ҳарҿын ҵаагьы, хыхьгьы зегьы еврақәа, абас иҳалшаз ала зегьы ҳарҿын, ашәқәагьы егьыжәбоит, нас ахынӡауаз иҳалшоз ала. Ҩыџьа аԥацәа сымоуп, аҭаца дсымоуп, санхәыԥҳа, нас фҩык ҳаан, аӡәы дҳагхеит, нас далаблит, рыцҳа, ижәбоит, егьыс аҷкәын еиҵаби санхәыԥҳаи сареи ара аҩнаҿы ҳауп, аҷкәын еиҳабы ҭаацәароуп, Аҟәа доуп, аха большинство даара ацхыраара нас дҳавагылоуп, есымша абас даауан, аџьынџьаҳәа дҳавагьежьуеит, аха нас абас уажәы азын хҩык ҳауп иоуа. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжа иахысхьан амашәыр аныҟала. Ҩеихагылак змаз аҩны знык амца анакы ирласны иамҽханакит. Уи аамҭазы аҩны иҟаз Нона Ԥачлиаԥҳа ланхәыԥҳа заҵәык лакәын. Аиқәырхаҩцәа абылра ахьыҟалаз аҭыԥаҿ ианааи аамҭазы амца аҩны зегь амҽханакхьан. 60 шықәса зхыҵуаз аԥҳәыс амашәыр дамҭахәхоит. Аҩны аԥшәма адырра анлырҭа дааит, аха лыбла иабоз агәра лызгомызт. Саргьы ус зуан, нас аҷкәын еиҵбгьы иуеит, еиҳабгьы, нас абас зегьы дара аҩны, абра аҩны иахагылан, ҳцо-ҳаауа. Аҷкәын еиҳабгьы даалон, часто егьиузгьы Очамчыра аус иуеит, даалон, абас ҳаан, аха нас иаалаз усуп, аӡәгьы ҳааӡамыз, иаалаз шаалаз лара агәаа илдыруеит, егьи усгьы дшәаны ижәбоит, дшәаҟьаны даже илҳәогьы дақәшәаӡом, абас иаалаз усуп. Арыцҳара иақәшәаз Ҵәыџьаа рҭаацәара иаразнак ргәылацәа рывагылеит. Досу ирылшоз амаҭәа, ашьаҵатәы, ацәарҭа уҳәа ирырҭеит. Ҩныда иаанхаз аҭаацәа аамҭала аҩнеихагыла авара иҟоу аказармаҿы иҩналеит. Уаҟоуп аԥсы дахьымҩаԥыргозгьы, иахьа уажәраанӡагьы иахьыҟоу. Аха ари аказармаҿы анхара-анҵыразы аҭагылазаашьа ыҟам. Просто ижәбо абас иҭыкка иааны сара ҳаҩнаӡамызт, зегь уахь акәын иахьҳамаз. Абас иҳахьызу, арахьгьы абас иҩнагылақәа ижәбо, цхыраара нас арахь анахь иҳарҭақәаз убыс ҳааиуеит. Аԥсра анаалазгьы абра ҳаан, ара нас просто акагьы, даже акроватқәа зегьы абра иаҳзеиларыԥсазоуп, акагьы иҩнагылаӡамызт. Нас аухаҵәҟьа аԥсра анаала аҽныҵәҟьа, нас дасу илшоз ааиганы ҳа ҳамцаӡеит ара ҳаҩны. Абылра, еснагь ашәарҭара зцу хҭысуп. Аҭаацәа гәҭакыс ирымоуп еихагылак змоу ҩнык аргылара, аха уи рхатәы мчқәа рыла ирцәыуадаҩуп. Макьана акагьы нас, аҳәынҭқарраҿ урҭ Аҟәа аганахьала макьана аӡәгьы акагьы, просто нас ирҳәахьеит, адокументқәа алаиҵеит, аҷкәын еиҵбы даҿуп, аха макьана акагьы ҳаздырам ацхыраара. Егьирахь ари аказармаҿы уажәраанӡа ишәасҳәан еиԥш, ақәа кылсуеит, иацы абри ашифер ҳзааргеит, аведрақәа аҵаргыланы иҳамоуп, Очамчыра ахьӡала ацебе иҳарҭеит. Иара ари ирҭахӡам, иқәгазар рҭахуп, нас абас иааханы белоэтажны, сыздырам дара ишыргәы иҭоу, ирҳәо еиԥш. Аҷкәынцәа роуп, егьи аказарма иацырҵом, аха, не знаю, ари, нас иаҳҭахуп ҳара абраҵәҟьа ишгылаз еиԥш белоэтажный алшара аҭаны, хәба аҿы аҭаны, нас, ишҳацхраауа еиԥш, аҳәынҭқарра. Алшарак аӡәы иманы, нас абас шәҳазыцхраауазар иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит даараӡа. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» Ҵәыџьаа рҭаацәара рыцхырааразы аԥара еизгара хацнаркит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз 90 нызқь мааҭ инацны еизыргахьан. Сбор мы открыли более суток назад. На данный момент собрано 93 тысячи с копейками. Общая сумма к сбору 300 тысяч рублей. Вот. Помимо того, что хотелось бы обратиться к гражданам, чтобы поддержали наш сбор, чтобы мы побыстрее его закрыли, хочется ещё обратиться к предпринимателям, также к строительным базам, к магазинам стройматериалов, оказать посильную помощь этой семье. Вот вчера со мной связался наш постоянный партнёр Экрем Эшба. Он руководит цехом пластиковых окон. Он сказал, что от себя на весь дом он поставит пластиковые окна в подарок. Пусть это будет хорошим примером, призывом к другим предпринимателям обратить внимание на эту ситуацию и встать рядом с этой семьёй в такой беде. Люди потеряли всё, что имели, всё, что было нажито за всю жизнь, остались без ничего. И я считаю, в такие моменты мы должны стоять рядом с нашими людьми. Сбор идёт у нас на карту Сбербанк. В принципе, во всех сетях мы дублируем наш наш сбор. Вот. А если кто-то пожелает какими-то стройматериалами, на нашем сайте указан номер нашей организации, могут с нами связаться, и мы непосредственно свяжем с семьей. Афонд аиҳабы аҳәара ҟаиҵоит досу излаилшо ала ари аҭаацәара ирыцхраарц азы. У нас есть несколько даже положительных таких примеров. Например, в посёлке Бзыбь семья Богателя, у них также полностью сгорел дом. И, казалось бы, вот мы сейчас объявили сбор в 300 тысяч, это не такая большая. Но совместно с государством, вот, например, на Бзыби район выделил сумму, потом центр выделил сумму, с Сухума выделили. Также поучаствовали предприниматели, Рицинский национальный парк выделил, ещё Аквафон выделил, да, и совместно, вот все вместе получился хороший результат. Сегодня люди уже живут в своём доме. Я считаю, это очень положительная динамика. Мы совместно можем реализовывать такие проекты. Иара убас, агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» аиҳабы анаплакқәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит адгылара ҟарҵарц. Ҵәыџьаа рҭаацәа агәыӷра аадырԥшуеит, изықәшәаз арыцҳараҿы ацхыраара роуп ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.